Кӑҫалхи ҫур ҫулта республикӑн пӗтӗмӗшле хыснин тупӑшӗ 38 миллиард тенкӗ яхӑн пулнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 18% ытларах. Тӑкаксем те ҫавӑн чухлех ӳснӗ. Пӗтӗмпе вара 35 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Укҫа-тенкӗн чи пысӑк пайӗ социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлама кайнӑ. Чӑваш Ен Правительствин черетлӗ ларӑвӗнче иртнӗ 6 уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне, культурӑна, сывлӑх сыхлавне, социаллӑ ӗҫ-пуҫа аталантарма пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан вӑтамран 10% ытларах тухрат уйӑрнӑ. Экономикӑн тӗрлӗ енне вӑйлатакан проектсене те пысӑкрах тимлӗх пулнӑ. По всем составляющим у нас позитивная динамика по... Пур енӗпе те пирӗн лайӑх улшӑнусем пур. Инвестици калӑпӑшӗ 42%, ҫул-йӗр фончӗ 26% ҫурӑ ӳсрӗ. Республика бюджечӗ профицитпа пурнӑҫланса пырать, патшалӑх парӑмӗ 519 миллион тенкӗ чакрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫур ҫулхи кӑтартусем лайӑх пулнине каларӗ. Анчах та хӑш-пӗр енӗпе ӗҫсене тен хӑвӑртлатмалла та. Уйрӑмах ҫурт-йӗр тата ҫул тӑвассине тимлӗхре тытмалла. Ҫанталӑк лайӑх тӑнӑ тапхӑрпа туллин усӑ курмалла. Хысна укҫине вӑхӑтлӑ тата тӗллевлӗ усӑ курнине патшалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Хӑй вӑхӑтӗнче ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене промышленность тата урӑх енӗпе усӑ курма нумай куҫарнӑ пулнӑ. Халӗ вара лару-тӑру улшӑнса пырать. Ҫӗр ӗҫченӗсем ытларах та ытларах лаптӑка ҫӗнӗрен пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеҫҫӗ. Кунашкал тӗслӗхсем Куславкка тӑрӑхӗнче те пур. Паянхи ларура тӗрлӗ тӗллевпе усӑ курнӑ 85 ытла гектара ҫӗр ҫыннисене тавӑрса пачӗҫ. Правительство пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту тӳлевсӗр юридици парассипе ҫыхӑннӑ. Малашне ӑна илекенсен йышӗ ӳсет. Унта вӑрҫӑ ачисене, хисеплӗ донорсене, Чернобыльти тата ытти ҫӗрте радиаципе ҫыхӑннӑ синкерсенче шар курнисене те кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.